Bayar lai. Hadir, Adi. Nice. Bola gawang, bola gawang. Aldo. Nice, Adi. Bagus sih. Aldo, tahu slow, Aldo. Aldo, slow. Anjo ni, bos. Iya. Bale, Aldo. Kurang, eh. Aldo, Aldo. Dua tu, eh. Bagus. Nice. Foto dulu. Sampe situ sabar to foto. Tiga. Nice. Balik. Manang katong mandi lumpur. Mandi lumpur lai. Skor sementara berapa? Halo, tu sini. Su abis itu. Tutup, nice. Weh, sini. Jatuh satu kali lewat. Sekali. Tadi kalau bintang gol. Baru lupa ijazah lagi. Ijazah. Gol. Gol. Kiper paling tenang memang, ya. Barang dorang karja tau lama. Terus dalam apa? Bang. Nice! Paling mantap memang ini. Bola begitu gol itu. Bola begitu lawan. Beta lah, bersih. Lawan tiang. Satu sentuhan aja. Baik, sayang. Ih, dulu bikin apa di bawah itu? Pertama. Iya, iya, sana. Yang mana yang satu? Yang sana. Yang sana satu? Iya. Dong masih bagus, kalau napas masih sedap. Nanti mulai. Paling banyak ini satu bola kayak apa? Atur bae-bae ka. Lama, ayo, sayang nih, tuang jantung. Hei, enak, enak. Begitu main bagus, supaya terbiasa. Iya. Ya. Lapangan luas bagus, cuman panjang kurang. Dapat. Rapi. Ih. Ayo, weh, ampat kali. Ayo. Jang pi bawa maitua lai. Jang biar lai pi bawa maitua lai. Habis itu, ade. Dia sadar memang kiper ini. Jauh, jauh, jauh. Keluar, Sat, keluar. Kuat, kuat. Ah, coba. Lama. Gerakan asli. Hei, sini. Oh, bisik kepala. Wih, buang ale. Baik, sayangnya. Oke, weh. Ah, bersih, bersih. Musti bagitu, kasi kage. Baik. Wih. Wah. Wawan, Wawan, Wawan. Baik, baik, baik. Santai saja. Dong lempar. Paling pelanggaran mana? Hei. Mati. Seng bisa lai itu. Bisa produksi lai. Lah, sini, sini, mana? Maju, maju, RT. Ya, baik. Hei, itu dia. 29 panik, 29 panik. Baik, baik. Yang daun di sini. Bakar, bakar. Satu. Jang paksa. Weh, weh. Manis, eh, tanggung jawab, eh. Ah, naik. Bagus, eh. Tanggung jawab, bagitu, bala. Bagitu. Hah? Di sana tuh? Oh, Min, Min. Yo, dia. Goyang, goyang, dapat, santai. Baik. Tanggung jawab, kapten. Abis bagitu. Ini bagus ini. Cepat, cepat, cepat. Masuk, masuk, balik. Aldo nomor 14, masuk Gio nomor 21. Ayo, ayo, Gio. Eh, sini, kenapa wala? Baru muncul. Dio, Dio, tampa, tampa. Goyang, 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 ade. Baik. Ini mana nih? Siapa sih? Itu pertama dia. Satu kali. Coba. Bisa, bisa. Tengah, tengah ada. Tanggung jawab. Bagus. Garis. Ini di sana. Halo, Te, nomor 5 tuh. Ini dua kali kira salah. Goyang, goyang. Baik. Pukul wasit tuh. Dia tangan gak, eh. Lancang. Dia tangan main selingkuh. Baik. Jang se taku nomor 5, aduh. Oh, baru satu kali pukulan dapat. Wih. Mau ditanya kalau Budi nih, ya Allah, kompleks itu. Lagi burung sana. Enak, 10, weh, nomor 10. Mulai, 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 mulai masalah. Iya. Au, kontrol, cinta, kontrol. Seng papa, seng papa, santai, santai, tenang, tenang. Abis. Bagitu. Tarus, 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 pressure dong, pressure. Tarus, tarus. Lama. Bagitu. Dia berdiri sendiri. Wasit mata wasit. Begitu, begitu terus. Yo, tampa. Langsung, langsung, man to man, satu orang. Habis. Habis. Barani, barani, barani. Masih jauh, masih. Apa? Kenapa? Halo? Hah? Beta ada nonton bola. Nonton bola. Iya, mau belajar. Iya. Jangan itu lah. Baik, eh. Iya, tuh. Iya, bagus. Kayak sini. Iya, iya. Seng, dia kiper ni gagal. Orang bisa makan dia. Jang taku, ade. Dapat. Ih, ganti dia. Nah, coba, coba. Ih! Kasih ka dua sih. Ih, seng cocok pake nomor 10, eh. Ya sudah, jangan ambil, weh. Orang. Abis. Mandi abis. Kalau baru berarti menang. Astaga. Angka, angka, buang, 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 buang. Siapa deh? Wah, sampe di karton. Ya, Onyong seng ada, Onyong, eh. Arman pilih. Baik, eh, ale, kontrol. Baik, eh, kontrol, wasit. Pake sepatu tuh, ade. Kiper, eh, dong mati kiper. Kiper dong mati kiper, eh. Makan orang, eh, makan orang. Makan orang. Kiper habis, kiper. Woi, kundelau. Habis. Eh, kiper ancor, eh. Kiper kaget, eh. Bola dia. Bola dia, eh, bola, eh. Woi, wangala wasit, eh, mata. Kiper ancor, kiper panik, kiper panik. Iya, betul, ini kira kata sini. Masuk. Kepe dia! Kepe dia! Hei! Masih takut lagi itu ada. Coba. Baik kali, eh. Kena, kena, kena. Kena, jauh, jauh, eh. Baik, kali. Hei. Hei. Abis. Kas kaluar kaki itu. Itu tatapan jahat, itu tatapan jahat. Depe dia. Depe dia. Depe dia. Mau goyang sampe mana, eh? Abis, abis. Tarus, tarus. Jalan, jalan, jalan. Itu orang main setengah lapangan itu, eh. Siapa cari? Bagitu, eh! Balalai! Baik, eh. Goyang ada, goyang ada. Go! Go! Habis. Bagitu ada kuat sadiki bagitu. Kasi abis. Woi. Woi. Woi, 10 ni masuk kan. Nah, coba. Asik. Enak, eh. Jang taku. Angka. Weh, nomor 10 panik, eh, ganti dong, eh. Iya. Dia lewat. Bagus ni. Wasit ni, sikut wasit ni. Bagitu kiper. Dia. Jang buang-buang terus. Baik, eh. Oke, ada. Ah, coba. Coba. Weh, ganti nomor 10 tu. Masa bola itu seng gol tu? Kaki saki ka? Weh, ganti sudah. Cari gol itu. Weh, panik, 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 panik. Ha, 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 coba. Weh, wasit ni. Coba ada. Paling lola, eh. Masa pake Messi dulu? Ah. Paling bagus, paling. Eh, ose memang, eh. Seng jadi, ose. Bagitu kas abis. Gas kaluar, eh. Ganti, ganti. Seng bisa lai. Kalau bagus tuh, tadi. Iyo. Hei, dapat tuh. Selesai. Hei. Eh, ganti sudah, kaki sudah. Oi, oi, ketawa dulu. Oh, turun, turun. Jangan turun, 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 mau dikit. Bagitu, bagitu, bagitu. Bagitu, bagitu. Itu dia. Paling bagus anak itu, ih. Wes, 10 ni ganti dia, bikin ini. Dia paling nonton ni. Wah, 30 su ancor, eh. Ah, aduh. Dapat, dapat, dapat. Usah, usah, usah. Ada, ada. Panjang kan? Mana 30? Aduh. Main lima sudah, main lima. Main lima. Bisa, bisa tuh, maju sudah. Lagai. Aduh, hei, dia pun bisa, bisa. Kan nomor 10 ganti, tuh. Ah, dari tadi. Aduh, salah ganti, tuh. Nomor 10 kan seng bagus, sih. Aduh, mental. Salah orang. Iya, salah orang nih. Baik, eh. Baik, eh. Ada, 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 udah kosong. Sangka maeng futsal kapang? Baik, eh. Coba kontrol. Weh! Ya Allah, oke lai. Bagus ka? Padahal seng ada efek. Bali paling bagus, langsung. Baiki. Epic comeback. Asli, asli, asli.